وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Нийса лежат. Ма хаза йиша, ма хаза йиша. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وعن ابن عمر дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна. قال, цо баха, Ӏумар кӀант Ӏабдуллас баха: ابتعت زيتا في السوق, ша эцнера баха зайта базарахь. فلما استوجبته, ша и эцар кхочушдинчул тӀаьхьа, то есть и шен дола даьккхинчул тӀаьхьа, ша хьан вохуш волуш, لقيني, шен дуьхьал кхийтира, رجل, цхьа къонах.